Ib qab qus na, tus thib ob tus no na. Tuaj zoo tas zog. Tej rau khwb npho no ces nws qab ib sab xwb lawm. Yuav luag ncaws, rhiab no puag tod tuaj. Txog no ces kuv tej no ces nti vij voog vij voog no xwb yuav luag raug kuv tus qaib. Nyob puag pem no, nyob rau tsob ntoo no ze ze xwb, ces yuav luag raug kuv tus qaib. Tuaj zoo tas zog. Niag qaib no qus tsawv a, tau ze, tau lug tse no xwb. Zoo li cas? Ub, liab zoo nkauj tiag tus no. Zoo liab plaub ntev zoo nkauj. Tseem liab rooj rooj zoo nkauj tshaj plaws tus no. Cas tsis cuab thiab lauj tus no. Qaib mos ib yam nkaus thiab xwb. Ko taw ntev no xwb na. Saib mas, ko taw ntev no xwb. Ko taw ib nyuag ntse rau tus puag ta.